sable me fredonnant le son du sang des milliers de soldats s'étant fondu dedans. N'étant qu'un simple passant, ne pouvant faire qu'observer le cri apeuré de ces hommes criant vengeance, j'erre seul. Mon nom est héros, on me donne le plus souvent le titre de voleur d'âme. Pourtant, je n'agis pas pour la mauvaise cause, cependant difficile d'en trouver une bonne. Donc, j'erre. Ces êtres illusionnistes de leur propre vie tentent de m'arpenter l'esprit. Les pauvres, on les appelle les rêveurs. Leur âme est noire. Mais ce n'est pas cette couleur que je recherche. La principale perturbation en ce monde porte les épineuses couleurs de la rose. Ces ruines autrefois respiraient, ils ne font maintenant plus que écho au crâne blanc recouvert de ce sable dévoreur d'âme. Allez d'ici, allez d'ici, allez d'ici. Par ces quelques mots, je laisse place à un silence aussi doux que la présence d'un nuage voyageant parmi les étoiles. Ces étoiles, ou plutôt ces âmes, souhaitent parler avec moi. C'est depuis mon enfance que je les vois. Parfois, ils se taisent et parfois ils parlent, de regret, de colère, d'amour et d'espoir. Je ne sais même plus si parfois j'appartiens aux morts ou aux vivants, mais j'avance pour tous les comprendre. Cependant, plus j'écoute la vie en elle-même, plus la valeur de ma parole s'atrophie. Faudrait-il écouter l'avenir ou le passé ? Tu l'as. Je suis si influençable, et cela, je le pense vraiment. Ma déesse, pensez-vous vraiment qu'il va venir ? Ma déesse, souhaitez-vous que je me charge de lui ? Nous seuls pouvons en finir avec nous-mêmes. Que ce soit les dieux ou encore les morts, nous souhaitons tous chacun une réponse à nos questions. Ce silence est le reflet de son esprit. En l'état actuel des choses, nous ne pouvons plus parler. Et c'était dans son regard que je compris qu'elle ne pouvait me voir que comme une anomalie à la définition de la vie. De plus, derrière cette femme, à la puissance aussi divine que destructrice, il y avait des hommes bien vivants, tandis que derrière moi, il n'y avait que les traces d'un seul pas. J'étais seul contre les vivants. Alors, que pouvait être mon choix ? Me fier à ces âmes dont l'existence est estompée de tout sens, que je ne puis me permettre de penser. Ils me manipulent, me scarifient, me détruisent. J'en suis devenu leur roi et leur pantin. Cela me fait savoir que je ne sais rien, n'étant que conscience, que l'esprit d'un vivant mort dans le passé lointain par laquelle tout avait du sens. Mais leur soutien est mon seul refuge. Cette question sur ma propre existence, vous la redoutez. Je le sais. C'est en voyant le reflet de votre âme que je l'aperçois. Mais cette réponse, je ne la détiens pas pour vous. Ce que je sais, c'est que cette femme veut me détruire moi, le mort qui convoite la mort. Elle veut détruire la faim pour que les hommes ne souffrent donc plus. Et elle aura raison. C'est en me détruisant qu'elle y parviendra. Car je suis le voleur d'âme, le dieu de la mort et de la vie. Tout ne fait que commencer, et cela ne se terminera jamais.